আপোনালোকে কৈছো নহয় নেকি যাবলৈ? কি চাই আছ? যা। Nangtum ta lo, dunu. বেছি নকৰিব। বেছি নকৰিব। ঐ, মোবাইলটো হেৰি নকৰিব। ব'ল। লৈ যা, লৈ যা, লৈ যা, লৈ যা। নাই, নাই। Lapen aphi reaction kopilo? Ahok pen alam abang lapulo. Pini Assam Chief Minister ladak Karbi Anglong vangji pu nelitum birta long pensi, nelitum APHLC asong pen abang alangliphan ba BJP asong aphan isi lamthe isi nelitum chepaklangdunji aphansi, nelitum peacefully pen kaprotest dunji aphansi nelitum Taralangso an paledam. Nelitum kapaledam nangkok athe kopi pulo ma pulo tangte, alangli pensi pulo PGR VGR along encroacher atum aphan sitame eviction ji pusi alangli pen pulo. Sitame eviction sedalo. Non election nangkelepo. Lapen ke Assam angkang along sitame hur kechodut. Isi abang ke lapulo. Pini Zubeen da aphan sitame justice kekhedan. Laso ajoine justice longvek nangji, lapen Karbi Anglong along sitame la encroacher atum eviction vek nangji. Labangso akachesong nelitum peacefully protest pulo. Hadak nelitum kachesongdunji aphansi nelitum dunlo. Nelitum gari kesun pen mamat. Nelitum amonit atum aphan, Youth Wing along a-secretary, Sir Sersing Bey kehai. Lapen ke Ebrinus Teron. Lapen ke Sanjoy Killing. Bang kethom aphan police atum forcefully pen alangtum aphan lata. Te forcefully pen alangtum aphan ingdoi ponsi gari arlo thap bor-idet. Gari arlo lutong tiang ko setame alangtum aphan achethok along keber lapen ketheng lapusonsi kedo. Lapen pini nelitum so-arlo atum aphan setame nangkangchek nangkangdoi aron do ma? Law and order atum pini lapuson helo ma? Public aphan lason helo ma ka-behave nangji? Bante la BJP sorkar atum lapusonsi law and order atum aphan regime ke-en ma? Nelitum labangso question abang arju ingtungdun. Atum so-arlo atum aphan nangkangdoi, komat atum nangkangdoi? Sopinso police atum. Sopinso police ta lo lapen so-arlo police ta lo. Aron do ma labangso la? Lapen ke nelitum aphan aning chipame pensi nelitum aphan nangkangchek aron do ma la? Public atum aphan law and order atum kosonsi kachingki chethan nangji ma, alangtum chinine detlo ma? Nelitum le law ke ke-break kali. Law and order atumsi amethang a-law si alangtum che-break lo pusi pini nelitum la media hall pen seme neli ningje ingtung. Lapen ke isi alam, India along ke democratic havar pusi jongsi ning apun phophe pulotangte, emethang adet lapen emethang alongri aphan kopine kesung doji pulotangte, ilitum aning arlo aduk kedo alam chepaklang me ma chepaklang no ma? Democratic pulotangte lake itum akesung akeduk alam non kacharibom atum aphan ke itum ke chedan me lapen paklang me. Setame labangso ajakong seme ilitum aphan nangpipedet. Lake non kedobom a-BJP asorkar atum kacheplang tangnak, kacheplang katangnak apar kaphirno thu alo atum. Lasi lason abang ke nelitum abang ke kroikre lapen nangchedan bomji. Lapen non kedep pon bang kethom nelitum asong japo atum aphan immediate pen lake release vek nangji. Release le pulotangte nelitum APHLC asong pen abang ke nelitum ke strongly pensi nelitum ke oppose lapen chedanji labang. Lahenlo. Nanglitum kachini ateng pulotangte BJP atumsi kapanep toi pusi koi dun ma mate, Assam Police atumsi nanglitum aphan nangkenep bor dun la? La BJP atum lo lake. BJP atum pen atoi pipe pulotangte law and order atum ta la-an abang ke nangklem haihe. Alanglitum tame methang alo chechini mati di. Setame hala BJP atum ketoi ajoine pensi alanglitum lapuson misbehave nelitum aphan nangkeklem. Labang ke nelitum tame ning dukpik hangjanglo. Lapen labangso koi abang ke neli ke BJP atum aphansi neli tingtung. Athe latum a-ot langno pikpik, hengno pikpik latum. Alangtum kapinkhat pensi law and order atum seme nelitum aputhak lason nangkeklem. Assam Pradesh Congress Committee ameiphu Gaurav Gogoi kevang abang ahut BJP atum kachesong do. Halaso ahut kenep kangnang lapuson do ma? Aha, ave, ave. Alanglitum ke BJP atum district committee do-an di thurpaksi Gaurav Gogoi kevang ke ka-protest lo. Tangte law and order atum inut bahan pasung do ma? Majon na pasungsi ke di, ilitum rat det kadokave tame thekdun longlo. Athe India ke democratic havar pusi ining hang alam ke lake chepaklang lo. Ante kopi pulo nelitum aphan nangchepaklang lo dak ke? Kopi pulo APHLC atum aphan lapu-an kachenek nangji? Aphongtin tame APHLC atum aphan ke anghu mat pachingpu longle pusi non kedobom kacharibom a-BJP asorkar atum akemang ke lahenlo. Lapensi chematha nangji alanglitum. Alanglitum la Karbi Anglong along nang ruling longverji pu alangtum chematha ma? Sorkar ke lake mo arnisi APHLC sorkar seme vangji. Lason monit atum aphan aron re pen lapuson kachenek kaholo akam abang ke ingtonnon nanglitum. Klemri lason. Monit pute monit angthin ason donon nangtum. Lahenlo neli ahin pen kipu angtum ke. Dak nangkenep nangkangnang asonsi thekdun joborjosti nangtum, nangthan thek joborjosti pusi dak pen nangne po-ilo. Haladak komat ma asong lo kedo? Haladak along abang ke media klem abang pun ta ke-ongpi atum kedo. Setame media atum setame haladak along alanglitum amethang akam cheklemji aphan bor-ilo. Setame hala police atum abang ke video ke-en ahut setame aphone thipilap. Media atum ke kopi aphan lo ante? Media atum ke kopilo? Media atum ke ladak rat aphan kapaklangji, me non heno non duk non sung non rat athengno kejaiji aphansi alanglitum ke duk sung tame nangkachepadukpi nangkeklempi atumlo. Alanglitum aphan seme langrop pensi latame law and order atum ke amethang aphone, media klem abang atum aphan aphone thipon lapsi hala nelitum aphan nangke-arrest ahut a-video kadokave tame delete lap. Aron do ma ante la? Aron do ma lason? Lake majok sorkar ta klemkle nang, Non media klembangphu atum kelang rot ke lake non kedobom BJP sorkar atumsi lason asai keklem. Lasi neli muhet tame pulo hengnopik latum ke. Hengnopik hangjang. Lasi labangso aputhak setame media atum aphan ke isi kelang rok angthek lo. Lahelo neli ahin pai tuang to.